nuntakna sungah kisam mahmah hi. I khan nuntakna kha tha pia ding siapa mate. Siapa le amah zang ding Kha Siangtho mawkna tawh i vekpi in khutte sang lapin a khut beng na tawh sang kei. Ai le, ken in ah, a suan in ah November kha i gam lamah a kilim zan mah a cih mah bang in ah November kha pen Khristiante a dingin ah Tedim bangah innkuan nipi ah kizang a ve maw, Family Altar Week kici in ah kal khat sung November kha, kal masa a zang om, kal nihna a zang om, kal thumna a zang om, tua November kha sungah ei man pen hun tek kigel in ah kal khat sung innkuan thu ngiat kigel na ve. Nute tavuan, pate tavuan, nupa kal, ek le mo, tate pattah zia, cidamna cih bangin ah innkuan sung thu ngiat Family Altar Week kici in ah November kha. Tu bangin ah Tedim bangah nitak sima puan tung silh, puan lum silh kheukheu a innkuan kuan a kikhawm ding uh ai ve. In November kha pen i gam lamah biakinn kilumsak mahmah hi. Innkuan la zong kiseh, solo zong kiseh, la pawl zong kiseh, innkuan la dan vive kisa ngiat maw. Tua hi in ah, nipi ni nitak a tawp ni bang tak ciangah a bawl zote in ei bel nisim, nipi sim phial mawk in Tedim khawngah tua dan nek le tak bawl ding pai i awih ciang maw. Tua innkuan kikhopna nipi ni nitak bang ciangah a gel uh niangtui le mo maw, sanpi uh maw cih bang. Tua dan a kihi. Tua dan ciangin ka theihkhelh kei leh ei Zomite i Thanksgiving Day zong November kha kal tawpna a kigel hi maw. Tuni pen US Day, Thanksgiving Day hi lo hiam a ta. Tua hi na. Zomite i Thanksgiving Day na tu kha kal tawpna, nipi tawpna a kiseh ai ve. Zomi khempeuh in biakinn cimah Zogam a ding thungen ni maw. Zomite a ding Topa tungah lungdam kohna. Tua ngiat special a hun kigel in tua a kihi hi. November kha pen kha thupi khat hi in ah, tua banah December kha pen hong thupi semsem lai. Tua tak ciangah zan a tu nung a i program kha khen bang kingak lah nuai ding ve, December kha bang kici kha phial mawk hi. Khai le tuni i Lai Siangtho bulphuh ding Paunak a lian 23 neu 26. Paunak a lian 23 neu 26 sim ni. Ka ta aw, na lungtang kei hong pia inla, ka gamtatnate na mitin en gige in. Topa minthanna hi ta hen. Ka ta aw, na lungtang kei hong pia in. Pasian deih lungtang cih thulu pia in ah, tha kipia nuam hi hang. Thungetna nei ni. Kong biak ka Topa Pasian, tuni in ah nasepna masuan vai tuamtuam tek panin ah nangmah biakpiak nadingin ah ka hunte uh khenkhia in ah, hih ci bangin biakpiakna kong piak theih tek man lungdamna hehpihna kong phat uh hi. Tu in ah biakpiakna hun zong hun tampi tak zo khin ta ung a, tu in nangma nong piak hun manpha, nangma thu tawh tha kipiakna, ahih kei leh Topa kha an kuang luina hun nei ding hi ta ka manin Topa nangmah a thapiakpa, kha an kuang luipa nangmah hong hi inla, na thute hong khumsak, hong limsak inla, kote a dingin taina, vahna hong hisak in ci-in hehpihna kong ngen hi. Topa Jesu min suangin ah thu hong ngen hong kiang ung Topa Pasian. Amen. Pasian deih lungtang, Topa Pasian in ah ka ta aw na lungtang hong pia in, ci a hi maw. Mihingte i nuntakna ah i lungtang hi a thupi penpen maw. I lungtang hi. I lungtang in ah i pumpi nuntakna khempeuh uk. I lungtang pen a taktakin neu mahmah, bem bilbel, khuttum ciak khawng bek hi napi in ah, i pumpi i nuntakna khempeuh uk, i ngaihsutna khempeuh uk in ah, i lungtang i piakpiakna i pumpi gamtang hi. I lungtang i piakpiakna ah i nuntakna kihei hi. Tua ahih manin ah Pasian in i pumpi nuntakna bup hong ngetna in ah, ka ta aw, na lungtang hong pia in, hong ci e. Na lungtang hong pia in, ci hi. Tua ahih manin tuni in ah i lungtang Pasian tung i piak theih nadingin ah tha kipia nuam hi hang. I lungtang pen thupi mahmah in ah, Paunak a lian 4 neu 23 ah, lungsim in nuntakna zungpi hi a, limtak a kep ding ahi hi, ci a maw. I lungsimte i nuntakna i zungpi, i nuntakna bulpi hi, limtak a i kep ding. I lungtang ei le ei i kicontrol theih kei leh misia, mi gina lo a suak hi hang a, i lungsim ei mahmah in i uk zawh leh mi manpha, mi gina, sikan nei, Pasian mi a suak hi hang. Tua man lungsim pen nuntakna zungpi hi a, limtak a kep ding hi, ci-in ah Lai Siangtho in ah, Paunak Lai Siangtho in na gen hi. Topa Jesu mahmah in zong, na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na hatna khempeuh, na pilna khempeuh tawh na bia ding hi, ci-in ah Pasian pen i lungsim khempeuh tawh biak ding, it ding. Lungsim khenkhat tawh hi lo maw, lungsim khempeuh tawh it ding Pasian. Topa Jesu in Peter kiangah, Peter, nong it taktak hia, ci-in ah thumvei bang dong kik sik phapha in ah, Peter in, Topa aw, kong it na thei hi, kong it na thei hi, ci-in ah a hong khan mah bangin ah, tuni-in Pasian in ah lungsim khempeuh tawh it ding hong deih hi. Lungsim khempeuh tawh amah it ding hong deih hi. Tanglai mi siangthote i et tak ciangin ah, Topa tungah a lungsim khempeuh uh, a lungtang uh a na piate, den a na piate ngen vive hi. Topa tungah lungtang uh a na pia, a nuntakna na na ap. Topa lungsim khempeuh tawh, lungtang khempeuh tawh a na itte hi, cih mu hi hang. Tua ahih mah bang Hebru a lian 11 a neu 16 ah Lai Siangtho in bang ci-in gen hiam cih leh, ahi hangin amaute in vantung gam ahi, tua sangin phazaw gam a deih uh hi. Tua ahih ciangin Pasian, amau Pasian a kicihna maizum loin amau om nading khuapi a bawlkhol hi. Pasian a lungtang khempeuh na piak uh manin Pasian in amau Pasian cih ding maizum lo hi, ci e. Tuni-in Japan ZCF te i Pasian kici ding i Topa a maizum diam? Tua kei a kipak diam, a angtang diam? Cih tun ei mimal khat ciat in ngaihsun leh, kei mahmah i Pasian ci-in ah Topa a kipulak ngam diam? Tanglai mi siangthote lungtang uh Topa tung na piak manin amaute Pasian kici ding Pasian maizum lo hi, ci e. Lai Siangtho sung bangah i et tak ciangin ah, Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian ci-in ah Pasian pen Abraham, Isaac, Jacob Pasian a kicihna mun tampi tak a mu hi hang. Pasian ngiat i kipulakna hi mawk hi. Kei pen Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian hi, kici ngiat hi Pasian. Bang hang hiam i cih leh amaute a lungtang uh Topa in na pia hi. A nuntakna Topa tung na pia ngam hi. Tua man Abraham Pasian kici ding Pasian maizum lo, Isaac Pasian kici ding Pasian maizum loin, mite ci hi lo, amah amah mah ngiat pen Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian ka hi, na kici ngiat hi. Job, mi siangtho Job thupi sa mahmah hi. Pasian in Satan kiangah a na kisak theihpih mi siangtho pa ahi ve. Satan aw, koi pan hong pai na hiam? Leilu lei tawh ka pheh leh na pan hong pai hi ngei, Satan a cih tak ciangin ah, aw, tua leh ka mi siangtho Job, ka mi siangtho Job ah na mu hiam? Amah paubanna nei lo hi, ci ngiat hi Pasian in maw. Ka mi siangtho Job ah na mu hiam? Paubanna nei lo hi, ci ngiat zen ahi. Pasian in Job ah kisak theihpih ahi. Ahi na, Pasian Job ah a hangtanpih ahi. Dawimangpa kiangah ka mi siangtho, paubanna nei lo pa na mu kha hiam? Ci sa zen ahi. Tuni-in Pasian eite kua ci-in ah hong hangtanpih ngam diam? Maw? Ka tuapa, ka tuanu ci-in Pasian eite hong hangtanpih ngam diam cih tuni-in ah i mimal ciatin ngaihsunin i lungtang Topa kiang i piak ding. Lai Siangtho sung i et tak ciang Pasian, Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian cih bek na hi loin, Mosi, David, Elijah te i Pasian zong na na hi. Mosi te na ompih, Elijah te na ompih, David te na ompih, mi siangtho Dan, Zila te na ompih in, amaute Pasian hihna Pasian na kilamkhia sak ngiat ahi ve. Lai Siangtho thak a i et tak ciangin Peter te, Paul te, Pasian in ama mi siangtho in mipite lakah na na pholak hi. Pasian ngiat in amau a ding tetti na na pang zawsop ahi ve. Tua hi. Tua mah bangin tuni in ah amaute Lai Siangtho mi siangthote bek hi lo. Tuni a eite zong, tuni a eite zong Pasian i mi i hih ding Pasian hong deih hi. Ka mi siangtho nu, ka mi siangtho pa ci-a Pasian in hong pulak khiat ngam mite i hih ding, hong angtanpih ngam mite i hih ding Pasian eite mimal khat ciat hong deih hi. Tua dingin i lungtang i piak dingin Topa'n, ka ta aw, na lungtang hong pia in. I lungtang i piak khit tak ciang nuntakna khempeuh kipia cihna hi. Tua ahih manin ah Pasian in tuni in ah eite zong ama mi taktak a hong angtanpih, hong maizumpih loh i hih ding Pasian deih hi. Khristian tampi takte Pasian gen loh pawlpi in kimaizumpih thei mawk ahi ve. Nu le pate in kimaizumpih thei ahi ve. Tua man tuni eite Pasian in hong maizumpih kha diam, tua kei hong angtanpih zo ding hiam, cih tuni nakpi tak ngaihsun ding hiam. Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah Pasian lungsim tuakpa a kici David khat na na om hi. Tuapa Pasian in ama mi siangtho ahihna mun tampi tak a pulak a, David Pasian ahihna Pasian a na angtang mahmah na na hi hi. Tua man hi David in ah bangci bangin Pasian zong hiam, bangci bang Pasian a lungtang pia hiam cih tuni in David i a lungtang piak zia tungtawn eite zong Pasian tawh i lungtang i piak theih dingin ah sin ding hi hang ci-in ah tuni David hong teel ing. Hi David kua hiam cih thei ciat ding hi hang. Israel mite galhangpa, kumpi minthangpa hi, hi David. Ama zia ama hihna khempeuh tampi takin ah thei ding hi hang. Kumpi a suah khit ciang minthang hi lo. A neu tung tucin nuntakna hun pek pan a minthang hi mawk zen ahi ve. Kumpi a suah khit ciang a Pasian ompih hi pan lo. Tucinna gamlakah tuucing a pa, tuucing a om a kipan Pasian ompih. Samuel aw, Saul kumpi ka nolh lunghimawh ken. Saul kumpi a nolh mawk tak ciang Samuel pen kahpi a kap ahi ve. Kap, kap, kap a. Samuel tho, na sathau bing tawi in. Saul kumpi ka nolh lunghimawh ken. Ka lungsim a tuak kumpi ding khat Jesse tate sung pan mu khin ing ci. Tua lai ten David galkap zong hi nai lo ahi ve. Naupang saili tawh ei lam vai zawzen, ei khang, ei Zomite khanglui lai dan bang zawzen ahi ve. Gua saili tawh hi phial mawk hi. Buangnai saili zong hi nai lo maw. Gua saili tawh tuucing a om. Pasian in ka lungsim tuak Israel-te kumpi ding Jesse tapa sung pan khat mu khin ing. Samuel aw, kap nawn ken, na sathau bing la, la tho in la pai, sathau va nilh in, a cih pa hi. Tua David Pasian a neu tung pek pan Pasian lungsim na tuak a, Topa tungah lungsim na na pia, a nuntakna na na ki-ap khin hi. Tua manin ah hih David tungtawnin ah tuni-in eite tha la ding hi hang. Mimal khat ciatin ah eite nung i lungtang i piak zawh nang, i nuntakna i ki-ap zawh nangin ah David tungtawn tha la ding hi hang. Tua le tu-in ah David in ah bangci bang Pasian tawh lungtang koici bang pia a, koici kalsuan hiam cih leh, a masa in a et takteh David in ah Pasian tawh mimal kizopna na na thupisak hi. Pasian tawh mimal kizopna thupisak hi. Mimal kizopna ngiat hi, ute naute, thupi. Tuni-in ZCF, Japan ZCF te in ah tuni pen ei biakpiak ni, Nipi ni hi. I pawlpi min tawh i biakpiak ni hi, a thu in ci leh. A yang Japan ZCF te i pawlpi min tawh i mi vekpi a i thei teng biakpiak le biakkhop ni ci hi lo dingin mimal ngiat a Topa tung i biakpiak ni ahi ding thupi ahi. Nak thupi. Kikhawm bong i mimal a Topa bia kha lo. Kikhawm bong i mimal ngiat a Topa tawh kizopna nei kha lo a ciah kitam thei peuhmah hi biakinn i kikhop ciangin a. A kikhopna bel man vang lak e. Kikhopna biakpiakna te khempeuh zong kisem e. Ei pa huan kha lo thei. En bia lo thei mawk hi. Tua hi tuni in a, a milompi a, a pawlpi a, a mihonpi a biakpiakna le Pasian tawh kizopna hi loin mimal ngiat personally a Pasian tawh kizopna pen nak thupi mahmah hi. Tua ahih manin David in ama mimal ngiat a Topa tawh kizopna na na lunggulh hi cih tuni a mu hi hang. Pasian tawh lungsim a piakna tua hi. Tua man David in Pasian tawh kizopna pen lunggulh mahmah. Late nambat 63, tang 6 pan tang 7 i simte. Ka lupna tungah nangmah hong ngaihsunin, zanin nangmah kong lungngaih ciangin, guh ngek le sathau ne bangin ka lungtai a, lungdamna tawh nangmah phatna la ka sa ding hi. Bang hang hiam cih leh nangmah in kei hong huhpa na hi a, nangma hutna sungah lungdamin la ka sa hi. David in Pasian tawh mimal kizopna ngen a lupna tungah na na nei ahi. Biakinn sung cih bang bek zong a lupna tungah, a lupna ah ihmut sip ma-in Topa nang kong lungngaih teh nang nop lua ci e. Lup kawma Topa lungngai ngai hi mawk ahi. Ihmut bang ihmut pak thei lo. Cidam lo a ihmu pak thei lo cih bang hi lo. Pasian lungngai ngai, Pasian tawh kikhawl. A mimal a lupna tungah Topa tawh kibuanbuan. Topa tawh kihoho. Topa tawh kikhawlkhawl ahih manin ah ihmut hun bang tawm phial mawk ding mate. Nuamsa in ci te ci. Ka ihmut sip sang lupna tungah nang tawh ka kizop pen nopsa zaw ing ci. Saguh ngek nek bangin ka lungtai hi ci. Ei lak a saguh ngek cih bang a thei nai lo tam kha ding hi ve maw. Saguh ngek lim mahmah hi ei. Maw, kei bang ka neu lai khawng a sa khawng a kigawh takte khuado khawng, bang khat peuhpeuh kibawl a sa khawng kigawh takte a guh teng kai khawm a thapai thei ve. Bang a guh ngek duh hi mawk maw. Mite na ngalta guh khawng pai ziauziau, pai ziauziau, tua teng kai khawm. Zingsang tak ciang sukham in a, a guh ngek bung khian ne leng nak lim lua hi maw. Tua sa sang a lim sa lai tua guh ngek pen. David in lupna tungah Topa nang kong lungngaih ciang, nang kong ngaih sutsut ciang, saguh ngek nek bangin ka lungtai hi ci. Tua hi ute naute, tunin David pen Israel mipi tawh Pasian bia ziahziah cih bek tawh mah a hun zang lo ahi. Jerusalem biakinnpi sungah Topa phat ziahziah cih bek tawh hun zang lo. Mimal ngiat a Topa tawh kihona, Topa tawh kikhopna, Topa tawh kizopna na na zang hi. Late nambat 119, 15 le 16 ah bangci na na gen hiam cih leh, nangma thuhilhnate lungngai ngai-in, nangma lampite ka mitsuan ding hi. Nangma ngeina kipte ah nuam ka sa ding a, nangma thu ka mangngilh kei ding hi. David in Pasian tawh hih ci bangin kiho ahi ve. Pasian a hopihna hi maw. Lupna tung pana a hopihna, kumpi zum pana a hopihna, gal sung sa sung pana Topa a hopihna ahi ve. Nangma thuhilhnate ka lungngai ngai hi ci. Tuni i nasep laitakin Topa thuhilhna i lungngai ngai kha hiam leh? Sabuai thu, pakan sawp, bang hiam khat i sep kawmin Topa thuhilhna i lungngai ngai hiam? David in a nasep kawmin Topa nangma thuhilhna lungngai in nangma lampite ka mitsuan ding hi ci. Pasian tawh mimal a kizopna ngiatna thupi hi ute naute. Topa pen mit tawh i muh loh hang lungsim khempeuh pian hopih leng a man za hi mawk ahi. Lungsim khempeuh pian amah hopihpih leng, thu ngen ciang thu nget ding tak ciang khuk ding, kenkan pah phot ding, tua bek thungetna sa hi. Tua hi kei leh khut khawng lam ding in a, bang hiam khat hi phot ding, tua bek sa hi. Lungsim ngei pian hopih in, mi tawh kihopih bangmah hopih thei hi Pasian pen. Thungetna kammal a tuam om tuan lo hi. I kiangah i lawm khat i hopih bangah hopih. David in tua dan hopihna tawh Pasian na na hopih pia hi. Amah thu lungngaingai Pasian hopihpih, Pasian mimal kizoppih ngiat, lawmta bang hopihpih ngiat a, tua pen David in nop a sakna na na hi hi. Tuni in eite zong tua i sin ding thupi hi. I nuntakna, Pasian tawh kihona, Pasian tawh kikholhkhopna i zat theih ding tua pen mimal khat ciat a ding i kisap pen hi. Bang hang hiam cih leh Pasian lo tawh eite bangmah khempeuh ah lawhcinna nei lo ding hi hang, ute naute. Na khempeuh Pasian bek mah hi lawhcinna ding. Sum zong ta leng, na sem ta leng Pasian bek hi i lawhcinna ding. Tua amah tawh kiho in, amah tawh holim in, amah tawh mimal ngiatin kikhawl kithuah in kizom in a, tua tawh i nuntak ding pen nakpi takah i sin ding thupi sa hi. Lai Siangtho sung mimal, mi siangthote Pasian tawh mimal kizopna, Pasian tawh mimal kikhopna, kikholhkhopna a na lunggulh ngiat mi siangthote hi. Mosi bang i et tak ciangin ah, Sinai kuam hong tun tak ciangin Israel mite khambawng lim khat bawlin bia kha mawk uh ahi ve. Tua laitak in Mosi Sinai mual tungah sun 40 le zan 40 Pasian tawh kiho a a om lai. I makai pa koi lai tung cih kithei lo manin a, ci-in a mite in a, Aaron kiangah, ka muh theih ding uh, ka biak theih ding uh Pasian khat hong bawlsak in, tua milbahte uh apin, a kutzungbuhte apin khambawng khat suah hi. Tua bia hong om mawk tak ciang tua min gen leng Pasian na heh lo mahmah, heh lo mahmah ahih man Israel mite tua laitak Pasian ci beisak ding, bei tumsak dingin Pasian lungso hi. Tua laitakin Topa Mosi in Israel mite le Pasian kikalah Israel mite ai-in kikham in a thu ngen a, Topa aw, hih mite na suksiat sangin ka min nuntakna laibu pan na na phiatsak zaw in, ci-in thu ngen a, Israel mite ta. Tua bang ahih ciang Pasian lungsim dai kik in a, tua ahih leh paito un, paito un, Kanaan gam paito un, delh luah to un. Ka vantung mite hong sawl ding, hong makaih ding hi. Paito un. Hih mite, Hittite mite, Amor mite, Kanaan mite mai-ah lakah gualzo ding hi uh teh. Na pu na pate tung pana ka khapsa gam va luah un, paito ta un. Ahi hang ken, kei hong pai lo ding hi, ci se Pasian. No lakah hong pai leng heh lo kha ning in a, hong pai lo ding hi, no paito un, ka vantung mite sawl ding hi, ci e. Bang hang hiam cih leh na lungmung khauh lua hi, ci Pasian in maw. Tua cih laitakin, tua bang cih mawk ciangin, Paikhiatna lian 33 a neu 15-na, Mosi in bangci dawng hiam cih leh, nang nong pai kei ding leh hih lai panin kote hong pai khitosak kei in, Topa aw, ci e. No lakah hong pai kei ning, heh lo kha ning, na lungtang uh khauh thei lua. Pasian in Mosi kiangah ci. Mosi in, hi lo ve Topa, hih mite paikhiatpih dingin nong sawl hi mawk lo maw? Hihte nang ate, nang mite hi mawk lo hiam? Nang nong paipih kei leh kei pai lo ding, ci ni a pai. Mosi in, nang tawh lo in kei pai lo e. Nong pai loh phamawh ding, nang tawh lo kei kalsuan lo ding, ci hi. I nuntakna tua kisam hi. Tua zah Pasian lunggulhna. Topa, nang tawh lo in kei tuni in nasep kuan lo ding. Topa, nang tawh lo in tuni in kei khuasung vak lo ding. Na sem lo ding, na khat peuhpeuh nang tawh lo in vaihawm lo ding i cih ding. Pasian i lunggulh ding mimal kizopna, mimal kithuahna, Pasian i lunggulh ding tua hi. Topa, tua bangin i kal tentan nak leh Pasian hang ahi aw. A kal tentan ngamte tungah Pasian lungkim ahi. Nang tawh lo in Topa kei kuan to lo ding, Mosi in ci e. Ahi na. Tuni in eite zong Topa tua zen lunggulh. Topa kisam i sak lam, i hih lam phawk ding hi hang. Khat veve Topa zawn se lo veve, ei kia pai veve. Topa tawh kithuah se lo, Topa ko se lo, Topa awlmawh, Topa pai ta ni zong ci se lo in a. Nasep kuan, vai kuan, na sem. Sun na pai Pasian zong lungngai kha ngiat lo a. I hunte bei ni hong tung. Tua dan hi om un Pasian tawh kizom kha ngial lo. Nipi ni kik ciangin kikhawmin Pasian thu za kik. Tua ciang bek tawh i nuntakna kinamtak thei hi. Ute naute, tua ding hi lo hi. Nisimin Topa tawh kithuah a, Topa mah tawh holim a, Topa thute lungngai ngai a, Topa nang tawh loin kei kalsuan lo ding, nang tawh loin ken bangmah vaihawm lo ding hi, hong kithuahpih in, ci-a Topa mah i zot ngiat den ding, tua pen mimal kizopna hi, ci-in ah tuni-in ah gen nuam hi hang. A nihna, David in ah Pasian muang hi, Pasian muang hi. Pasian muanna na thupi mahmah hi ve. Pasian kimuang lai in i lau hun tam peuhmah, i meidawi hun, i lungsih hun, i thanem hun tam peuhmah hi. Peter nangawn Topa mitsuan ahih ciangin tui tungah pai thei. Ahi hangin ah tui hual hong khang, huihpi dang nuntak ciang lau, tuate muh ciang lau in ah Topa lam pan a lungsim kei in tuipite, huihpite, tuihualte, huihpite en tak ciangin ah tui sungah tum zel hi. Topa, upna neupa aw, ci-in a bangtangin kai-in gunkuang sung koih to ahi. Eite zong tua bangmah in ah leitung haksatna i phutkhak ciang lau hi hang. Topa i kiangah om lo bang i lungsim patau, lau. I upna tha nei, tua bang ki-om pakpak thei hi. David in Topa muang hi. Hun khempeuh ah Pasian muangin, Pasian upna, Pasian muanna tawh kalsuan ngiat ahi. Hih laitakah i laknop, David in Pasian a muanna i laknop thupi ka sak mahmah. Goliath tawh a kimaituahna hun hi thupi sa. Samuel masa lian 17 sung en lehang Goliath tawh kimaituah ahi ve. Hih Goliath i cih kua hiam cih thei ding hiam? Filistia te galkap mangpa, mihing teng lak pan amah cia pha, amah tan a pha om lo. A sanna tong 9, tong 9 sang hi cia ni. Ngaihsun lau cia. Nagol khia mahmah, a sang bek hi lo, tha kidom nagol khia mahmah. Ama i tei bekbek pen mihing khat in a kipuakhop ding hi mawk e a zin e. Ama i teitawi, ama i temta, temta ci ni, namsau bekbek pen ei khat bek in a kikhop ding e. Tua pa tawh David a kimaituah ding hi. A kisim ding, a kido ding hi. David lau het lo. Israel mite in tua Goliath hong kiko tak ciangin lei khempeuh, kuam khempeuh thawn damdam ahih tak ciangin Israel mite lau lua in bikcip kei. Pusuak ngam lo, kuamah pawpial paikhia ngam lo, David, David i ka pang kiko tak ci uh. Ahi hang David in ah tua Goliath mai-ah ding ngam hi lo. Paisuk kuam sungah, lui sungah kituah, kituntuah uh. David pen bang tawh pai? A tuucinna saili tawh pai. Goliath pen ama i letnet teng mah tawh, galiam teng mah tawh hong kuansuk. Lui kuamah kimaingat, kiphin, kito. Tua laitakin David in bang ci hiam cih leh, hih laitakah Pasian min a ki, David in a hih laitakah Lai Siangtho sim leng, Samuel masa lian 24, 17. Samuel masa lian 17. A neu 45 panin ah 47 en lehang. Tua ciangin David in Filistia pa kiangah, "Namsau le teipi le teikhawh tawh kei kiangah nang nong kuan hi. Ahi hangin kei in Israel galkapte Pasian, mihonte Topa, nangmah in na to mipa min tawh nang kiangah kong kuan hi," ci hi. David suan bang hiam? Filistia galkap mangpa Goliath pen letnet kim tawh a ngal teng kituam, a awng teng kidal, teikhawh le namsau tawh kuansuk. Ahi hang David in ah, "Nang tua bangin galvan kithuam tak tawh kicing takin nong kuan a, teikhawh le namsau tawh nong kuan zen a, Kei ka hih leh tu-in na min siatsak, na zahpih Israel mihonte Topa min tawh hong kuan ing ci a. David kua tawh, kua min tawh kuan? Topa min tawh kuan. Hih laitak ah bang mu i hiam cih leh David in ah Pasian min a kiko siat thangpai a ve David pen. Goliath in ah Pasian min, Israel-te Topa min ko sia den. Israel-te Pasian min ko sia den. Thatang suang, mottum suang, hanna letna suangin phin den ahi. Tua hi David zakdah pen. Pasian min a kiko siat, Pasian min a kigendai, Pasian min a kineusak. Tua hi zakdah. Na to den, na ko siat den mipa min tawh kuan in ci le. Ute naute, tunin ei kua min tawh gamta nungta i hi hiam? Ngaihsun ding hi tuni in. I nuntakna, i gamtatnate kua min tawh hiam? Topa min in gensiatna thuak ciang i lungsimah bangci in i thuak kha hiam? ZCM pawlpi khong kigendai khak ciangin ah i thang a pai thei a, Khristiante hong kigensiat ciangin i thang a pai thei a. David tua hi ve. Pasian min a kigensiat ciang thang pai. A ha thak. Pasian min kigensiatna pen phisian nuam, beisak nuam mawk hi. Ute naute, tunin Pasian kum hi David in. Pasian kum cingten Topa muang. A nihna bangci en suk le hang. Bang mu hiam cih leh, tunin Topa in ka khut sungah nang hong pia ding a, keiman nang hong sat tukin na lu thatan khia ding hi. Tua ciangin tuni-in huih lak vasate le leitung ganhingte tungah Filistia mi a site luanghawmte ka pia ding hi. Israelte sungah Pasian khat a om lam leitung mi khempeuh in a theih nading le Topa in namsau le teipi tawh a hotkhiat lohna thu hih a kikhawm mi khempeuh in a theih nading ahi hi. Bang hiam cih leh galdona in Topa ahi hi. David in Topa muang ahi. Ahi na. Topa in ka khut ah nang hong pia ding, nang hong tan ding hi. Na sa huih lak vasate pia ding hi, ci maw. Kibuan kilai ding hi leh zong a zawh het loh ding maw. A khuk tan zong a pha nai lo David. A kawng tan zong a pha nai lo David in ah tua mipa na ngawng tan ding hi. Topa in ka khut ah nang hong pia hi. Na sa huih lak vasate pia ding hi tuni in. Galdona kei a hi lo, Topa a hi ci, Topa minthang hen. Tua hi. Tua upna i neih ding thupi e, ute naute. Haksa vai haksa hong tun tak ciangin ah tua gualzawhna i neih ding thupi ahi ve, i upna tawh maw. Hih haksatna zawhna, hih haksatna kantan zawhna, hih haksatna phisian zawhna, kei phisian ding hi kei, Topa hi i cih ngam ding thupi mahmah hi. Hih vai haksa pen kei nawk ding kei, Topa hi a nawk ding, kei a nungzui ding hi i cih thupi hi. Note in tui na kan uh ciang na kheu kawt lo ding, mei na kan uh ciang kang lo ding hi uh teh, Topa Pasian in ci hi. Bang amah i mai a pai ve. Israel mite San Tuipi a kan laitak Jesu Pasian a mai a pai ahih manin ah leikeu tawnin pai uh ahi ve. Daniel a i lawmte meikuang sungah kikhiat laitak Pasian ompih lian ahih manin meikuang sungah lamsiau hialhial uh hi zen. Ute naute, David in tua tel hi. Lau het lo a, naupang hi. Tuucing bang uh a, kum 12 kim hong kipan pek ding David tua, 12, 13, 14 peuhmah val lo ding. Ahi a, a kisimpih ding, kitopih pan a gol lo a, a tangval tunga kipan gal a siam khin mipa hi. Israel mibup, Israel commando tatte in a kihtak lo mahmah, a mai a pau ngam lo uh, a ham ngam lo uh mipa hi. Na to na min siatsak mipa min tawh hong kuan ing, na ngawng tan ding hi, ci ta hi. Upna tawh hi tua. Na ngawng tan ding hi. Na sa huih lak vasate pia ding hi. Kua hi a a up? Pasian, Israel Pasian hi. Ka khut ah hong pia khin Topa nang ci hi. Khristiante gal i do tak ciangin gal zosa a do hi hang ci hi Lai Siangtho siamte. Man mahmah. Gal zosa a do. Pasian a zawhsa te a nungzui hi a. Gal zosa a do. Vai haksa khat i phut tak ciangin a zosa nawk hi hang ci. A zosa nawk hi hang. Ci-in ah tuni-in ah i tel ding nakpi takin thupi hi. Pasian muang hi David in ah. Pasian muang ahih man nuai-ah en suk pak le hang. David zong sailung tang tang nga tawm sa mai. Tang khat tawh kap ding khak kei leh kap ding nga vei dong kap ding tang nga tawm sa mai. Ahi hangin ah upna tawh galdo ahih manin bangci tang khat tawh ong mian hi lo. Amen. Nak thupi se tang khat tawh ong mian. Goliath i kituam dan en vo, Israel galkap, tanglai khanglui galkapte. A mit bek, a mit le a tal bek a dawk ahi ve. Hi a mai zong kei in a khuahang a bun lo ding a lu tuam, a awm ah a ngal tuam, a khut tuam, mit tang tal tang bek a dawk hi lo. David in a sailung pei in a kap tak ciangin a tal tang lian khak ci zen hi. Lamdang mahmah Pasian in na a sem ciangin. Tua ciang Goliath bang ci, thaltuk ding ahi ve, tabau a ya in ci ni ciang leitung dan ci le. Taltang kikhat thaltuk ding ahi ve. Bang ci, thaltuk lo khuptuk hi ci. Lamdang mah. A tal pan a kikha pen amah khuptuk. Tua in bang te in a, Goliath pen thaltuk le kitho thei lai maw. Khuptuk cih tak ciang tho zo nawn lo. Man siang ta, zo siang ta cih lahna hi. Pasian in hong gualzawhsak ciang tua hi ve aw. Leitung na tawh kilum le lian, leitung gualzawhna khingval a hong gualzosak ahi. A thaltuk ding pa khuptuk ahi. Lamdang mahmah Pasian gualzawh ahi, Pasian. David upna tawh gualzo hi. Ute naute, tuni-in Topa muang ni. Tua David Pasian tuni-a i neih Pasian hi. Tua David ompih, kikholhpih, tuni-a eite zong kikholhpih thei pa hi. Nang tawh loin kei kuan kei ning i cih ding hi. Nang tawh loin kei vai kuan kei ning, Topa hong tonpih ni cih ding hi. I ma khempeuh, vai khempeuh gualzawhna hong pia ding hi ci-in a gen nuam hi a. Tu-in a thumna i et tak ciangin David bang ci, David in Pasian zahtakin a thu mang hi. David nuntak zia, David in Pasian a lungtang a piak zia tua hi. Pasian zahtak a thu mang. Samuel Masa lian 24, a neu 6 te en le hang bang mu hiam cih leh, David tangthu tawm khat en masa pak le hang. Saul in ah kumpi ahih ding haza, a kumpi za a tuh ding haza ahih manin Saul in ah David pen galbawl in teng hi. David tai gam sung teng bubu, gam sung teng bubu. Saul in ah neh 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 in ah zongzong hi. Ahi hang hun khat tak ciangin ah Saul in ah, David in ah bangmah thei lo. Saul in ah bangmah thei lo in ah, David naih, David kiang khawngah dai peuh va leng ei. Tua leh David i sakhan kiang khawng va ihmu ei. David koi a bu cih thei lo ei tak ciangah. Tua pan hun laitakin ah David i galkap mangpa in ah bang ci, David kiang, Topa aw, hih laitak na galpa Topa na khut sungah hong pia ta hi lo hiam? Nih vei thum vei zong kul kei, khat vei ka tei a nungzang khawhsak in man ziau ding hi ci. Ahi hang David a dawnna nak thupi mahmah. Samuel Masa lian 24 a neu 6 ah en le hang. Samuel Masa a lian 24 a neu 6 ah, En-gedi ah Saul dai len laitakin ah bang ci hiam cih leh David in ah, amah in, 24 a neu 6 maw. Amah in mite kiangah, amah in Topa, amah in Topa sathau nilhpa hi ci-in thei napi-in, ama tungah ka khut ka ngak ding, Topa sathau nilhpa ahi ka Topa tungah hih bang ka hih ding, Topa in kei hong kham hi, ci hi, ci. David Saul tungah a heh lo hi lo, a thangpai lo hi lo. Amah suam dinga a delhdelh, a nung zuihzuih Saul a kiang nai-ah khuaphawk loh laitakin ah a om laitakin David a heh lo hi lo, thangpai lo hi lo e. A nasem galkap mangte, tua pan na khut sung Topa in hong pia tai lo maw? Hi takpi mah hi. Ahi hang David bang tawh kikham hi a, Topa sathau nilhpa hi. Ka khut ama tung nga lo ding hi, ci. Tua hi bang Topa a zahtakna hi, Topa minthang hi. Pasian a zahtakna hi. Topa nih Saul sathau nilh a kumpi suaksak. Ken Pasian sathau nilhpa tung ka khut nga lo ding hi, ci. David in Topa mitsuan, Topa sathau nilhna ngaihsun in ah, a hehna kikham zo e. A khut a lik ding kikham zo. A galpa tung phu a lak ding kikham zo e. Bang hang hiam cih leh Topa a ngaihsutna hi, ute naute, Topa a ngaihsutna hi. Tua bangbang lian, Samuel masa lian 26, a neu 11na zong tua bangmah lian hi. Ute naute, hih laitakah Pasian in Pasian sathau nilhte zahtak ding, Pasian sathau nilhte Topa min in ah zahtak ding cih pen Pasian deihna hi. I gamah, i gam ci ni in ah, i kimnai-ah, i ompih i kimnai-ah ci leh, Mizote, ei Tedim mi, Zomite i phak loh khat om sa. I Mizote pen Pasian mite pen zahtak ngiat uh e. Kei bang bel tuang ngei khol keng in Aizawl pai khawng, saklam pai ci ni in ah, India lam pai, Aizawl pai khawng te a gen uh tak ciang a, khangnote sun bang a kilai thei kei. Zu bang zu kham kilai kibuan. Pastor khat pai kho leh khawl lian hi ci uh a. Heh lo mahmah kilai pen khawl lian. Ei mite peuhmah tua bang pastor khat va kho leng bang ci. Ong ei a kho pa pen ong suam leng maw. Nang bang kisa ko kilaina ko kithunehna ong ci. Ong i leh suk ding ahi. I Mizote tua hi lo. Pastor khat pai kha. A heh mahmah kitom a kibuan kei. Kho le dai lian hi ci mawk zen e. Tua zah pastor te thupi sak uh, zahtak uh e. Ute naute tuni i mi lakah, ei Zomite lakah siate tawh kitawng tam peuhmah hi. David in ah Topa sathau nilhpa ka khut ka nga kei ding hi ci. Lai Siangtho sung i et tak ciang Lai Siangtho siamte in bangci gen uh hiam cih leh, zong hi ding hi ci-in ka up khat. Mosi hong si ta hi. Mosi hong si ta, Israel te makai ding om lo. Kanaan gam lah kilut nai lo, kiluah zo nai lo. Israel mite lungsim mahmah i makaipa si. Bangci ding hi. Kanaan gam koici lut ding ci a patauh laitakin Pasian in bangci Joshua teel a, Mosi tangah Joshua teel a. Tua laitakin ah Joshua ding hi loin Mosi i sanggampa Aaron ding hi ci. Bang hang hiam cih leh Aaron pen Mosi sanggampa. Pasian in Mosi kiang pai in Israel mite paikhiatpih, Egypt pan paikhiatpih in a cih laitak, Mosi in Topa kei kia kingam keng. Ka pau awk, ka dang awk, bangteng bangteng pau lamin ahih tak ciangin, tua leh na sanggampa Aaron tonpih aw, amah pau siam pau vang. Aaron tawh kithuahsak ahi. Tua man Aaron le Mosi kithuah tan suak hi. Mosi sih tak ciang Aaron ding hi lian hi ci a sa baih khin pen. Hi napi in Pasian in Aaron pia lo mawk in Joshua Mosi zal a hisak. A hang in bang hiam cih leh ci-in ah, Lai Siangtho siamte genna uh ah, Aaron le Miriam in ah Mosi langpan hi ci. Mosi amah bek Pasian tawh kiho thei sa ne uh a, ei zong Pasian tawh kiho thei ve leh ci-in Israel mite si zongin Mosi lam pan uh hi. Tua laitak in Pasian heh lua mahmah ahih manin ah Miriam bang phaksak hi ci. Pasian mipa Mosi, a makaipa Mosi langpan zahpih ahih manin Mosi zakheng dingin Aaron dingkim lai pen Pasian Joshua teel hi ci. Ute naute, tuni in ah Pasian in ah tua ama mite, ama sathau luite, ama min pua nungtate, ama min pua nasemte zahtak ding, Pasian i zahtakna a zahtak ding pen Pasian te. David in tua lungsim nei hi ci-in ah gen nuam hi hang. Hebru a lian 13 a neu 7na ah hih bangin ah Lai Siangtho in gen hi. Pasian thu note kiangah hong hilh uh a, note hong uk ngei mite na ngaihsun un. Amaute in bangci gamtakin a si uh teltakin lungngai unla, amau upna lim na zui un. Kuate hiam tuate? Pasian sathau nilh i siate. Pasian thu hong hilh, note hong uk hong makaihte lungngai un, zahtak un, a thu mang un ci e. A nuai-ah en suk lai le ang 17na, no hong uk mite thu ngai unla, na zui un. Bang hiam na cih uh leh amaute in na pumpi uh kiteldotna a thuak mite bangin note kha uh noptuam nadingin a kem uh hi. Note kha uh a cidam nading, note kha uh a thahat nading, note kha uh a thakhauh nading, amau le amau kisik phapha in kitel dotdot in tua zah note hong kem hi ci. Nangman guai, pastor te lungsim puak sia. Ngaihsutsak le hang lunggim den pastor te maw. Paul in ah Efesa pawlpite kiang, sun tawh zan tawh note a ding khitui luang hi. Pasian thu gen ding khempeuh sin nei loin hong gen hi. Pastor te lungsim puak sia tua. I mite thakhauh ding, i tute thakhauh ding, kha lam picing ding, kha lam hat ding, kideihsak lo, sun tawh zan tawh thu kingetsak. Lungsim zawn khal lawh dong a thu kingetsak in. Kidei. Note hong uk te tua hi, na kha uh tua zah hong kemte, a thu ngai un, a thu mang un ci. Pasian tua hi. Tua ahih manin ah, ute naute, tuni in ah David in tua lungsim nei hi. Pasian zahtakna tawh Pasian sathau nilhte khut nga ngam lo hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua in David in Pasian zahtakna tawh kikham hi. A heh a thang pai mahmah laitakin Pasian zahtakna tawh a galpa hi Saul uh Pasian sathau nilhpa hi cih tel ahih manin a khut nga ngam lo, a khut nga ngam lo. Topa'n hun a sak ciang Saul pen si ding ahi zongin, mun khat ah kihemkhia ding ahi zongin, hi lel ding hi, ei suang kul lo hi, David in ci. Tua hi David thupitna. Topa zia ngak ahi. Topa zia ngak. Ei suk kul kei. Pasian in hun a sak bang hi lel ding hi. Bang hiam cih leh David in ah thukkikna in Topa hi cih tel lai. Eite pen tua hi lo, i heh khat suak leh Pasian zia ngak man nawn lo, Pasian pen uai kaisa lo ta. I mat man man nuam, i gen man gen nuam, i ko man ko nuam, i mawk zen. Ai na, David tua ci lo, Topa, Topa khut ah om. Ei kitul mawh kul kei, Pasian zia ngak. A kum a galkap in, Topa aw, David aw, tul hi mawk lo a, kumpi za na luah ding, kumpi tokhom na luah ding, tul hi mawk ve. Na galpa na khut ah Topa nong pia hi lo maw? Nang suk kul kei, ko hong paisak in ci se. Hi lo, hi lo. Pasian in amah hih nop leh hih ding. Pasian hun ngak ding hi, ci leh. Kumpi za luah ding zong, a minthang ding, a zakhan ding zong, David in ah Pasian timing ngak hi ciat, lopthop tak lo e. Ama ngaihsutna tawh, mihing ngaihsutna tawh, phuk tawm gawp, phuk gawp lo e. Pasian zia ngak hi. Thukkikna Topa hi cih theisiam mahmah hi, ci-in ah tuni-in gen nuam hi hang. Tua manin David in Topa lungtang a piakna ah Pasian zahtak, Pasian min zahtak, Pasian vang zahtak in Topa thu mang a, hehna thangpaih laitak nangawn in Pasian min tawh kikham zo a, Pasian zia ngak hi ciat hi. A tawpna, David pen bang kiniamkhiat, kinemkhiat mi hi. Samuel nihna lian 7 neu 14. Samuel nihna lian 7 neu 14 ah hih David kiniamkhiatna thupi sa mahmah hi. Tua ciangin kumpi David tumin Topa mai-ah tu a, Topa Pasian aw, tu ciang dong hih bangin kei nong kep nadingin keimah in kua hi a, ka innkuan in bang ahi hiam, ci-in Topa mai-ah thu ngen hi. Tuni dong nong kep nading, hih zahtak gualzawhna nong piak nading, hih zahtak matutna nong piak, nong ompih nadingin kei kua hi lel a, ka innkuanpihte dong bang hi lel hiam, Topa, ci. Pasian mai-ah tua zah in ah lungsim niamkhiatin, nang kep ding, nang huaitham dingin ittak kei lua ing Topa, ci. Hih zahtak nong ompih tham dingin cing kei lua ing Topa, bangmah hi kong, kei a kipan ka innkuanpihte bangmah hi kei ung. Tuapi mah nong ompihna Topa ka lungdam, ci. Taktakin ci leng David pen tua zah a kiniamkhiat ding mi loin a kisa thei mahmah ding, a kiphasak mahmah ding, a mana ci mahmah ding mipa hi David hihna maw. Kei kua hi lel Topa ci a thum ding mi hi lo e. Kei tua hing, tua pa hing, a tua ci hing, tua pa suan hing a ci ziahziah ding mipa David hihna en lehang, Samuel masa lian 16 a neu 18 ah David hihna hih laitak na na gen hi. Bangci mu hiam cih leh, Saul in kha ni na tun tak ciang, sungah kha ni na tun tak ciangin Saul pen lungkham gawp, dah gawp, a lungsim a ngei bang nawn lo, buai gawp ahih tak ciangin ah, tua banga a dahna a kha ni in a hawlkhia dingin ah, a nasemte in, Topa aw, tua bangin kha ni in hong lut tak ciangin ah, tua kha ni in a taikhiat theih nadingin tum theih siam khat hong zonsak leh hong hoih ding hi, ci. Saul in zong na cih bang un zong mengmeng un, tum theih siam khat hong zonsak un. Hih bang haksatna ka thuak ciang ka kiangah om hen la, kha ni inte hong hawlkhiatsak hi. Tua leh Saul in a semte khat in bangci dawng lian hiam cih leh, tangvalte khat in dawngin, en un, Bethlehem mi Jesse tapa, a tum siam, a thahat, a galhang mi, thugen a siam, a mel hoih khat ka mu hi. Topa in amah tawh om khawm hi, ci hi, ci hi. David tua bang mi hi. Tua laitak bang ci, bang a yuai laitak, tuucin laitak mah hi lo. Galkap hi nai lo, kumpi hi nai dek suai lo, a pa tuucin laitak. Saul aw, lunghimawh ken, Jesse tapate sung panin ah tum theih siam khat mu ung. A thahat in galhangin, thugen siam lai, a mel hoih lai i ci zen maw. David peuhmah tua bang mi hi lehang, i na kisak theih dan ding maw. Hoih a kici khempeuh nei ahi ve maw. Ahi na. Ei mite in bel a hoih lo khat om leh la siam in te maw ci pong hi. David pen la siam, mel hoih lai te maw kai te. Ahi na. La siam, mel hoih. Thugen siam. Thugen siam le la siam thuah hi lai, tua talent thuah na khamphat hi. Mi pen la sak siam le thugen siam thuah ding, Pasian nasemte dong haksa mahmah hi ve. A om lo phial mawk hi, la sak siam, thugen siam thuah ding. David pen la sak siam, guitar siam, music siam, thugen siam lai, a mel na hoih mahmah lai hi mawk hi. Kiphatsak tak peuhmah hi, nungakte la ngaihdan ding maw. A thahat hi, galhang hi ci. A tuucin a humpite hong pai ci. Vompite hong pai ci. Tuute ne dinga, tuute buan ding, tuute la dinga hong pai ciang, David naupang mahmah lai napi-in, vompite, humpite mai-ah diangin, a khutin manin, tuuno bal bangin bal hi ci. A kam hong balsak, a khe hong koihtansak. Tua zah Pasian ompih in thahatna nei hi ve, vangliatna nei. Topa ompih pa ci. Topa ompihna ngah kha thahatna nei. Hih peuhmah David kisak theih huai lua hi ve. Ei thu gen i siam loh, la i siam loh zong kisa thei nuam ve. I mel a hoih loh zong ci thei nuam lai hi ve. Hoihna kici ding man nei a. Hi napi in David in ah Topa mai, Topa, nong ompih dingin kei bang hi ka hiam? Hih zahtak gualzawhna nong piak dingin ka innkuante bang hi lel ka hi uh hiam? Kiniamkhiat hi ve ute naute. David Topa mai kiniamkhiat hi. Ama hih theihna pen kisak theihpih lo hi. Tuni in eite zong tua bangmah in Topa i zon ding nakpi takin ah kihanthawn nuam hi. Kiniamkhiatna in thupha ngahna na hi zaw hi. James a lian 4 a neu 6na, James a lian 4 a neu 6na. Lai Siangtho in Pasian in a kihisakte nial a, a kiniamkhiatte a hehpih hi a cih mah bangin Pasian hong hehpihna lian zaw hi. Pasian kisa theite nial hi. Pawlkhatte pen kiho lehang midang khat tawh hong pan zawzen in ah, tua ciang hong lutlut, ama thu hong lutlut, hong lutlut, a tawpna teh i ngaihsut teh a kiphatphat na hi khe mawk thei. Mihingte tua hi. Eimah mah hong kithei leh, ka hihna hong kithei leh, ka siamna om sun hong kithei leh, a kicuan nuam pen ei mah tawh. Mi thu i gen khit tak ciang ei ah khum den e. Kihisakte Topan nial hi. A kiniamkhiatte Topan thupha pia hi ci. Ute naute, tuni in ah kiniamkhiatna hi. Siamna bangna nei kha ding hi hang khangnote. Kisak theihpih het lo ding kisam hi. Kei bang hi Pasian na ka sep sungah lasiamte pen kei hi mahmah hi. A zia tua khang peuh mah hi. Lasiamte maw. Ute naute, tuni in i pawlpi sung zong tua hi. A nu Pi Ngia Pai pen bel biak ngai mahmah se. Ute naute, tuni in siamna nei kha ding hi hang, vangna nei kha ding hi hang, kisa thei kei ni. Topa a dingin i zek siam ding nakpi tak thupi hi. Topa, kei bang hi lel, hih zah nong ompih ding Topa, kei bang hi lel, hih zah siamna hih theihna nong piak Topa, ka innkuan bang hi lel, leivui pana khang hi ung, ninphual pana khangto hi ung Topa, kei bang hi lel. Topa bang kiniamkhiat den le Topa a sang semsem, a hong lam semsem ding, hong zang semsem ding na na hi zaw hi, ci-in ah tuni in gen nuam hi hang. Tua hi in ah Peter masa lian 5 neu 6 ah, den un, na lungsim uh niamsak den un Topa mai-ah ci. David kiniamkhiat hi. Topa in lamsang gualzosak in ah, a hun a cin tak ciang kumpi tokhom tun hi. Galzopa, kumpi galzopa, kumpi minthangpa suak hi. Pasian tungah a lungtang pia hi. Topa tawh om khop ding bek lunggulh in nei hi. Topa tawh kiho khop ding bek, Topa thu lungngaih ding bek lunggulh in nei hi. Pasian muang cinten in haksatna bangzah takin tam ta leh, kihtakna bangzah takin nawk ta leh, Topa muangin lau het lo hi. Ama tha muang hi lo hi. Topa muang hi. Topa hih zawhna muang hi. Pasian mah zahtakin Topa thu mang a, Topa min tawh nuntakna kikhal zo hi. Topa zahtakna tawh lungsim kem zo hi. David tua hi, Topa tawh lungtang a piak hi. Bangzah takin galzopa hi ta leh, bangzah tak la siampa, music siampa, thugen siampa, melhoihpa hi ta se leh, Topa mah kiniamkhia hi. Bang hi lel ka hiam Topa, nong hehpih nading, hih zahtak nong hehpih nading bang hi lel ka hiam? Kiniamkhia hi. Topa in tua manin David deih semsem, ompih semsem, thupisak semsem na hi hi, ci-in ah tuni gen nuam hi. Ka ta aw, na lungtang hong pia in, ka ta aw, na lungtang hong pia in. David mah bangin Topa in tuni in eite lungtang hong pia in. Ka ta aw, na lungtang hong pia in. Na nuntakna hong kipia in. Topa in hong ompih nuam hi. Tuni in eite zong Topa tawh i lungsim i lungtang, i nuntaknate pia in ah ki-ap den ding hi hang, ci-in ah tuni in hih teng tawh thangpi hong hanthawn ing. Topa minthanna tang hen la, i tan ciat a thupha hong hisak ta hen. Amen.